Smór íir an teitileán an toras go díile an áram. Bhíh tráán nuair a bhíh eistir le lé tras na chuúna gaiilebh idir muide go siad. Achanis túrtha cearúhaire go Inis Meáin ó éarstráic an chóir nóir. Achas maithas fiú an toras sin i dhéana ar éirnú ar farige. Mar feicthe tú áilíocht an oileán agus an fiántas timpeall a chlada, agus éireadh tú an sása áitiúid sin a bhaineann le bheith ar oileán. Ní hiontas go mbíonn sé ag éist ag bunáite chuileachtrúnach a thagann ar cuairte go tír seo, toras a thuairt ar áirlan sa le nimí siad. Bíonn siad a súil go bhfuil siad afar chun seo ar is saol mar a bhíoch fadó. Go bhfeicthe siad roinnt go iarsmaí an teantaíl agus na seannósa na gleacht a fós. Bíonn siad a cheapa nach bhfuil tionchar na linne seo goit a bhéim fós ar inileán beag go tá chu fad a siar sin. Cénach bhfuil a saol mar a cheapan siad an seo, stócha go mbíonn siad sásta go maith. Mar castar mesco an taniwach gan tean agus gan nuar a bantse. Tá fámar iele hagan san tse, mar hagan sa chulí chantar gweltachta, loch na gúrsa gweilge. Tá coláis din tse, áti mean rangan ar siúl, ach rudas tábuch dín ar sinna stócha, tá an teangale plushtiol go farsin ag na dín a hén ar fud a nilion. Tín paluchta tá anialúnach ar fad, gan olam ar teangal. Ó hárla go mbíodh tradisiúna criteála go láidir in seo. Ní hiontas go bhfuil forbairt mhórá dhéanana go gcóir chumann ar a dionscúil sin inis. Tá inealra nuaimseara in seo sa monarcha, idir buachailí agus cailíní ag obairán, agus ag go thásacha go bhfuil tóir ar a go geansaí i dtír thuaid a géin. Sí mórinní chun cheanan an bhaine strias, a bhína gom cena a thugann sé ar geansaí dhéana. Tógann sé mí le fála meach leis mar sin úsáid, agus na dhé sin thugann sé thairsta trí mhí le bhean an tháirige réisúnt áirta chu léfáil. Cé bhéad de geansaí sa teachtainí dhéanan sib? Bhfuil tá sé gcis go mbeadh chalán an an sé geansaí sa ló chuir te léidir leid, sin go críochnaí mar teachta céad fi geansaí sa teachta. Ar mar a chéile chu le geansaí dhéanan sib? Ani he ta kinti frichtain ta kinyan le firigus kinlam rava ta khuj smoyan smo le fir ach jana mo kinla crampy gus kinla sepigus kin kronet nu kalor sin stunt sos wel na kinala khyari de shot hagi ta ban ta kinta kable shani la hen wel et ta ge bu jismo wa pa fikhtain ga kit chal la la kit chal session for much quick on stealing og shen kinal kiana ta shib shiyan ne wel tab nach kinal kiana Cé as a bhain sibh snáthe úsáidin sibh na geansaige seo? Fáin muid a chuid is mógó as chéad tamach chun a bhíó. Cáin níl thar iad? Díochtar an chuid is mógó le America sa rhaim sa mell agus gíbhle sé bai muid a díal a bhaar gan a gair am áine seo. Sa bhúl fáli bihar a bhain seo níirin? Ní mórra mar an dhéna bhí chai gánach tas tarras o riad a hag chas éach an chuid is mógó agus Drwy cosloch ni'n lle chyn y tiach dyn ys môr anna. Rwbys ni yl yma diach ar dweud beth yw ffysig cwc fi'n gyd ar fawr gan hyn. Ta si adeg hwn y tîr efa. Ymla cli ag ys siopin mis ni nes gan y dyn y ta gabyr yn siag gwyl si adeg gabyr y le caer ydym ar ydyr o ta dwch os o'ch gan oed. Se si ydym ar ta dyn anna ta'n le cheriblian chwblian o bwnych ysgeim ar dwys agos Dyn o'n gwlsaim eich bod gan agos Agus mar a tás agat sa go bhfuil geansaí atá tú dhéanana neobh gur dócha gur sa nearmán ó áit mar sinna bheith sé. Is tuga cheapach is dócha déan dhéanamh an godála go leithide? Bhfuil ní dhéanam go cristeo chéanana é gáin dhéarach tú lóba díar dís go séfóide agus nach mé fian ana dhéanana mar tá go leo deacrach tí baint leis ó hí bha tuiste séach ar agus cuirmach ar ar ois dionta agus tá go leo deacrach dá na ríra. Agus tá na cuaram í lugar ibh sé, díal íocht chumá lei sé? Tá, díon an cóchum an a díal íocht tein an bainistúri tein hea léir agus fáin tean amár agus. Tá cáil na ngeansaí sé gait i bhaid á bhailin is. Iad seoha léans cuid go irisí faisiú na mórinne, sa Frank, nó sa Ngearmáin Béidir, hár loch go bhecha díis tagartínta go ngeansaí Inis Meáin. Údur mór bróid agus mórta sé seo,
Tárgé gan náart chaidána bheit agat agus tú bheith lár a wargalés.